Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe indaba ezithi ke iKaizer Chiefs sivuyiswa ke kukubuya kwaLebogang Maboe kunye ke noKhanyisa Mayo bazoba inxalenye ke yesquad esibheka pha kwiConfederation Cup pha eDRC ngomgqibelo. Ithi ke lento ke baphulapho siqale pha ngoKhanyisa Mayo. Nawukhumbula ke into yokubana uKhanyisa Mayo lo sithetha ngayo umfana omdala waye wafika iKaizer Chiefs seyigqibile ukubhalisa abadlali pha kwiCAF Confederation Cup. Wazi umfana omdala akabi nalo ilungelo lokudlala kwimidlalo ke yeConfederation Cup, kwathiwa ke uyawuthaza adlala iKaizer Chiefs ke iqabele kwesinye isigaba. Ndiyabona ke into yokubana ke sesisigaba ke iqabele kuso iKaizer Chiefs ke esizawusiqala pha ngomgqibelo. Kulapho ke kuthiwa ke uKhanyisa Mayo unelungelo lokubana ke angakhona ke pha ngomgqibelo. Into ethetha ukuthi ke ngoku uKhanyisa Mayo kunye ke noLebogang Maboe bayinxalenye yesquad seKaizer Chiefs ke esibheka pha eDRC, apho ke bayodlala khona ke iConfederation Cup pha ngomgqibelo. Siselapho ke kuLebogang Maboe nizawukhumbula into yokubana ke umfana omdala lo waye ke wathi efika pha kwiKaizer Chiefs wanamonzakalo ke umfana omdala, kwacaba ke kwiimatch ezininzi unqabile and abantu abaninzi ke bembuza bemfuna ngoba ke bazi indlela astrongo ngayo, bazi indlela ke agunya ngayo pha esazikithini sebala umfana omdala, kodwa ngokuphile ungumqabaqaba uliqabele vinegar umfana omdala ready ukubana ke angawuqala kumdlalo pha ngomgqibelo xa iKaizer Chiefs ke idlala pha neqela laseDRC iAS Simba yapha eDRC ke baphulaphula bedlala ke iConfederation Cup. Umkhomba ndlela weKaizer Chiefs ke into yokubana ke izawuqala ama-group stages, kwawufika iqale yagqitha pha kulaa team pha ngomgqibelo. Nawukhumbula into yokubana ke ngu-first leg ngomgqibelo ize kulaa veki zayo ibe ngu-second leg, apho ke laa team ke izawundwendwela kwelela lapha ke eMzantsi Afrika. Sike sayicebisa ke thina ke into yokubana ke iKaizer Chiefs noba ke ayiphumeleli kwela lizwe ingadrowa noba ke kungo-1-1 noba ungo-2-2, ukwenza into yokubana ibe nalaa nto kuthiwa yi-away goal, ukwenza into yokubana noba ke apha eMzantsi Afrika ke kufike kwadlalwa nil-nil bakwazi abafana abadala ke ukugqitha. Kodwa kuba baze no-nil-nil kwelaa cala yakubanikeza uxinzelelo kakhulu ke laa nto xa sebedlala apha ke eMzantsi Afrika. Onyaza into yokubana ke benze sho into yokubana badifenda ayifaki inqaku laa team xa bedlala pha eMzantsi Afrika, xa bebuye pha eCongo kungu-nil-nil iscore. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake lingene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.